Fáin fi grim na híthe Tá a riomh nach míon thart Sam cabhail dear an scéil Ach tá méar maracha Dir sí lam gan a gósa tans Dagan cíl a bhís sé má astar aoní leir sé me cahabh colí tapcon. Is ban mí bhíthe me sé. Is me se an Starbucks frappuccino. An Bobo Gíasa. Ban an bóthir is go chum Ban an méid scríbe Mas rud é go raibh is cé go bhlastas so bhfuil siad. Ís a Christ. So lig mar sir an súntar Span an bóthir is go Na daine fer a teart agam na daineart a teart le bia. So tá bar se tíú le an seánis, agus pengil sa cantu, agus smáile a hanine pengil. Lá cadíní agam, sa le an seo.